mu mwambaro w'ugwatsi rubisi amashirahamwe y'abamenyesha makuru namwe mu mashirahamwe adaranira ivyicaro vya politike bahuriye asanzwe hakorera ishirahamwe ya PODH mu gisagara ca Bujumbura mu gatondo ko kuri uyu wa kabiri. Urwandiko rwa mbere rukaba rwajanywe ahasanzwe hakorera ubushikiranganje bw'ubutungane hari igihe cy'isaha 4 zibura iminota 10. Ayo mashirahamwe yaciye asaba imbere yo gusubira inyuma icemeza ku rwandiko rushitse nk'uko bisanzwe bikorwa. Ivyo bikaba vyaciye bitera icuka kindi ku munyamabanga n'abasanzwe bunganira umushikiranganje w'ubutungane. Ariko inyuma y'iminota 10 y'imari ayo mashirahamwe yahavuye aronswa uwo mukono wemeza ko ikete rishitse mu bushikiranganje bw'ubutungane. Baciye bavaho bagana hasanzwe hakorera intumwa ya Papa mu Burundi hama baza guhereza gutanga ugo rwandiko ahakorera inama nkuru y'abepiskopi y'u Burundi hari igihe cy'isaha 4 n'iminota 25. Intumbero y'ico gikorwa ngo rwandiko nugo gusaba umugwi wigenga ushobora gutanga umuco ku bwicanyi bwakorewe ababikira batatu b'abataliyano kazi nkuko bimenyeshwa na Patrick Nduwimana asanzwe ari cegera cy'urongoye ishirahamwe y'amaradiyo akorera ku gataka ku Burundi ABR mu mfunyapfunyo. Tubonye ingena amatohoza ari karagenda. Ubwa mbere bagafata umuntu w'umusazi. Ubugira kabiri bakafata umunyemesha makuru yagize akazi k'iho gutohoza kugira ngo aho umuco ubutungane. N'uyu munsi bakaba ko bariteza utunyoni twavuze tuteka muri urwo rwandiko dusavye yuko hajaho umugwi ugizwe n'abacamanza ataho begamiye babashinga ntahe b'injyamunyu batumbereza ijambo b'abarundi n'abacamanza canke abahinga bo mu makungu kugira badufashe kumenya ukuri. Igituma twabishikirije uko nuko uretse yuko izo zira karengane ziratunganirizwa zishwe ziriko zifasha abarundi zifasha Burundi, Eklezia Katolika ntiratunganirizwa, umuryango bavamo bakisavera ntatunganirizwa, natwe umuryango w'amenyesha makuru turatunganirizwa kuko mugenzi wacu Bobo naho bamutezuriye ivyaha biracamukurikirana aracaboshwe. Ahanini rero ubwo rwandiko wasaba yuko umushikiranganje leta y'u Burundi yokwemera hakajaho umugwi ugizwe n'abacamanza. Turazi ko mu Burundi hari abacamanza bazi gukora amatohoza naho bitoroshe, bagace bakorana n'abacamanza n'abahinga mpuzamakungu kugira ngo tumenye ukuri abo bantu, tumenye igituma bishwe kugira bivuze nti ni icyaha ni icyeyi ku gihugu, hanyuma kandi ugo rubanza rukiboheye amaboko imugongo Bobo Rugurika turabe ko gateye intambwe. Aha twobibutsa kwico gikorwa cyakozwe mu ntumbero y'urugamba gwitiriwe uwa kabiri ugwatsi rubisi amashirahamwe y'abamenyesha makuru namwe mashirahamwe adaranira ivyicaro vya politike aherutse gusubira gutanguza inyuma y'irekugwa rya Bobo Rugurika.